Himasin niya yan, tenan mo. Asan ba? Walang attack tsaka kayo action niya. Feeling ko nga kahit Okay. 250 lang AQ papalag eh. Iwasan lang yung Archer. Okay, Mio, bukas. Kaya mamaya 11. Wala pa ba 11? Oh, dami solid ah. Oh, pre, hanggang 11, pre. Mio, Yung kung gusto yung laro. 11 na tayo pagbalit. 5 guilds yung 40 ang puta. 500 yata tayo ah. Kanina 400 eh. Abol na. Yung Rem, 25 na lang. Kata naglalaro lahat. Tsaka yung iba yan nasa stronghold pa. Ano? Ano? Parang tanga. Ha? Hotdog. Oo ka na. Ini, check rig ah. Hindi pa. May ulam eh. Luto kami. Baon na yung napapaw yung bukas. Walang mag-edilsin yan. Ay. 20 Yeah. seconds, GG. Sayang. Ako plus 10 pa naman yun. Naka-plus yun. Sige na, may ginagawa. Abot yan, abot yan. Pagpasok mo, red agad. Online. Red agad, red agad. 7, 6, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Greg. Ayun, nakapag-reg. Nag-chat si Mark. Kumadya daw kay MJ. Pasok kayo. Ah? Atrahin yung police. Gago. Ay, wala pala kayo yung police. Susuko ka na, Mark? Portala kasi dati dito yung police. JJ, wala ba kati account, Jay? Gago, late lang ako konti, pre. Tangan naman kanila pakatat yun na chat, di ka nag-chat. Gago, di ako nag-open ng FB, pre. Kauwi ko lang. Ah, Full na. Tagat ng boses. Live. Ining talaga. Laki ba kati account, pre? Wala yan. Naloka ni Arvin Kento. Ina mo, wala akong account. Account ko, gumagamit, di ba? Gago ka. Naloka ka, Kento. Gago talaga si Arvin, oh. Ang boses talaga ni Nakasan Kit. mo yung mic mo, Ining. Arvin. Wait lang, di ko makita yung nurse, man. Okay, pre. Good luck, pre. Good luck. Meron na 11, Kent. Okay, pre. Gawin yung city nyo, ah. Green stronghold ah. Tag. Green. Ah, green. Yan, ah. Potion nyo, hitter, ah. Okay, green lang po, green lang, ah. Nagpata ako. Tuloy. Tulay daw. Angat na, tulay. Angat. Balik. Baba mo na. Tara, angat na, tuloy na. Abante na po. Ako na. Akit. Push kagad, push. Kaya dulo na. Angat. Abante po, taasa. Tulay side. O, balik. Likod na. Galing Torre. Torre side. Tower side. Gonyo. Okay, base tayo. Kaya pala nag-equal yung Bardagol nasa taas nila. Okay. Nag-equal din yung Bardagul. Ah, doon din ba galing Oh, yun? boy. Parang sila nag-equal dun. May ikot. May mabulang base o walang base? Yung Pinapatanggol nila yan ah. Tara, green. Green. Okay, green po. Green lang muna. Wala muna, pre. Okay, mapagunan sa akin. Tara, angatin. Angat na. Tiin na po, boss. Huwag yung maghanap ng pula. Okay, tiin lang po. Pre na tayo, pre. Pachi ako likod, Mark. Cancel ko na ko lang. Okay, tiin lang po. Okay, Kaya na. mo ba sa Likod. Balik na. Sila sa SG. Push na pa rin una na to. Tulong yung ganda. Tulang na po. Hanggang stronghold to. Abante. Hanggang stronghold po. Abante lahat. Push. Right na lang. Road na lang. Tulang na. Papa.
lahat. Will po, wala akong makita na gilid sa likod. Pakiwil po, pakiwil. Tulak na. Road. Yung sana sa kanan ha. Roadside po, road po. In kanan nga, Jay, pakil nga na ako sa gitnan to eh. Okay, nakabasa tayo. Tinangat. Walang babawa dyan. Tien na po, may bounce sa wala, Tien. May bounce sa wala, Tien po. Tien. Tien lang, Atra, Lauresi na. Galaw, Lauresi kagad. Galaw na. Clear ba yung Galaweres di? Okay, Lauresi po. Harap tayo bas. Pasolar na po. Clear din ba yung hanggang NN? Balik nga, second DB, balik, second DB nga, balik, push nyo, na to. Tula, kalawa, push siya, road po, angat lahat, angat. Tawid po, hanggang pier, tawid na. Hanggang pier po, PR, harap pa second DB, kalawa lahat. Nasa bakin kayo. Kalawa po, left nyo, road po, road, pasag to, pre. Babalik kayo, si mga naiwan. Lower sila, yung tawa no. Pakil nga. Galing mid na. Sige lang, pakil tayo isa lang kami. Remap lang. Okay na, balik tayo, babalik tayo. Ngayon na, Tien po. Yellow MP coach lang muna. Yellow MP coach lang. O, balik, termal. Ngayon na, push, balik, termal, right, road. Termal, abante na. Tawid sa kanan pakalawa. Huwag kayo magpatod sa left. Abante na po, push lang. Balik na yung finger. Tama, likod pa. Loesi, balik. Naharang. Kaya to, gago wala to, pre. Left na lang, road po, road. Lapit sa road na lang. Road po, push. O, tama lang ha. Tama ba? SC pa. SC po, SC. O, likod. Meron din likod ako. Okay, base. Base na. SG. Yun. Mabadal Loki boy. Okay, base sama. Walang base. Gantahan lang base. Green tayo, green. Continuous po lagi ng Babs ha. Tara, lubak tayo, balik. Taxi ang daan. Huwag yung mga pagunang saan, pre. Huwag yung unahin yung kabad. Tara, lubak na. Okay, lubak po. Pakila itong mga naiwan dito ha. Okay, lubak lang. Okay na, tara, Loepi na. Abante na ba, Loepi? Okay, wave na po tayo ha. Loepi ko dito ha. Buka po. Meron likod natin carton siya. Sige lang, abante lang. Hanggang tanawan muna. Hanggang tanawan po. Abante, hanggang tanawan. Angat tanawan. Abante na. Push po, tanawan. Game prior, harap. Taas. O, likod na, balik. Loepi na, balik. Likod na po, likod. Okay, base na. So, Okay, babo lang, base. Okay, base lang. Marami tayong mid na. Abante low SG. Deep lane lang. Mag-elbow tayo. Tanawan termal ginakaliwa. Tanawan termal po. Angat. Tanawan termal lang. Pa-platform po. Show po lahat ng lanes ha. Kaya abante na. Tawid. Kabilang side pa. Elbow. Kabilang elbow. Baba na. Low MB. Labas MB. Tulak sa pier. Labas MB. Labas at. Labas sa bas. Walang magpapabait ha. Kaya labas mo na tang elbow back to. Push. Kaya will reso lang. Shaman. Will reso lang. Baba lahat low MB. Low MB na. Huwag sa magrap ng pula. Baba na kagad. Baba na. Mabilis na wipe lang po. Baba agad. Baba. Harap sa lubak. Harap lang po sa lubak. Baba kayo. Kaya rebap lang po. Okay na. Tara, balik na. Palo MB coach tayo. Balik po. Pa-epen tayo ha. Takbo na pa pa-epen. Epen lahat ha. Epen. Kaya nyo rin. Katabi nyo. Uy, finger mo na yan. Di magay. Gago. Gago di mahit pre. Bagyan. Tara, lohay na. agad nag-miss. Jen. Gago nagpapako. Jen, pa. Push nyo. Kalawa. Left po. Tulang nga pre. Abante na. Di abante po. Jen. Bigyan butas. Likod na. Balik. Likod. Push nyo. Likod. Balik sa road. Road lang po. Hanggang Epen na. Epen na. Pupush tayo. Tatawid na. Epen. Si Epen po. Harap po. Prior. Harap lang. Balik sa road. Putang na mo. Jen pre. Meron Jen. Balik. Pa-Jen muna. Harap pa Jen side. Jen side po. Wala na. Epen na. Harap Epen. Galing mi. Epen po. Harap sa nurse. Epen po. Prior. Push. Nurse na lang po. Nurse po. Pass si nurse. Harap nyo. Reso Willa Shaman na. Gilid sa may pes. Walang tutulak. Tatapal tayo. Wala pong tutulak. Balik Aperay. Hina. Balik Aperay. Takit na po. All team akit na po. Aperay. May bounce ako wala. Aperay na po. Aperay. Takit.
I-apray lang po. I-apray lang po, apray lang. Huwag kayo lalabas, pre. I-apray lang po, apray lang. Yun na sa base sa kayo, men. Marami ba kayo dyan? Okay, apray lang po, apray lang ha. Huwag kayo bumalik ng base, pre. Huwag kayo bumalik. Apray lang po, apray lang. Flashing baba. Flashing sa baba, bro. Sige lang, pre. Okay, nakatra. 1 FM, 1 FM, 1 Makat nyo, pa dyan na. Push mo pa dyan. Sige, baba muna, pa dyan. Wala na, FN na. Kaliwa na po, FN, left na po, left. Hard left na po, hard left. Tulak na po, left na. O, dyan ulit, dyan. Balik sa right. Gen side po. Wala na, road na lang, road. Parod po, Jones, parod po, yung waffle na lang to. Yung waffle na tapos low high side pa, low high. Okay, low high side po, low high. Meron ba cartels pa, pre? Harap nyo. Okay, base na. Sang Mark, angle dranking. Putik na yun, ganda ng mga ano natin. Okay, babulang pa base, bulang base. Pink tayo, pink na ba? Pink na. Okay, pink lang po, pink lang. Baba tayo slide. FN. Slide lang po, slide lang ha. Traba na pala yung pina. Wag na, pa dyan. Okay, dyan na po, dyan. Painin na. Okay, enen po. Kaya abandon na, sagod na po, nakuha ka na yung right, pre. Tawid na kayo sa road, huwag kayo magpahatog sa kaliwa. Abandon na. Sige na, boss, push na, grass. Tulong grass, tulo. Tulo po, puro tulak. Angat tayo si Parod. Balik na, wag na, Jen. Balik. Balik agad sa Jen. Road po, balik sa Jen. Lohay tayo, lohay. Okay, lohay lang po, facing FN ha. Okay, lohay lang po, facing FN, babaw lang po. Tara, FN na, tawid tayo, palembi tayo. Flashing Yung kanina. Saan? Loy ba? Okay, abandon lang. Buka, pre, huwag kayo magkumpulan ha. Okay, abandon na po, push. Tanawan, thermal, angat tanawan. Sige na, angat. Tanawan, thermal. Abal tayo, lembi kotse, balik na. Kotiyan tayo, tawid na, running mark po. Tawid TN lang po, TN lang. Ano, Mark? Wala. Balik ka, lembi kotse, balik. Tanawan, pre, push nyo. Tanawan, thermal. Balik. Wag. Dito lang. TN lang po. Hold lang muna, TN. Hold lang po, okay na? Wait lang po ha. Tara, low S tayo, wag yan, low S na. Low S nga po, low S. Low S lang ha. Yellow S po, pasay blue yung DB. Wag, solar. Push nyo, road kayo. Solar po, road gago. Pasag to, tangin na. Tulak po, abandon na. Tulo. Resuwi lang, shaman. Resuwi lang po, shaman. Resuwi lang po ha. Resuwi lang. Kulangot ka sa lang, grass. Sa grass nyo. Okay, base tayo. Okay, base po. Pagrusuan. Okay, mabulang maze. Okay, base mo sabi pag okay na lahat, pre ah. Okay na, tara green. Okay, green lang. Tara, taxi. Ngayon na. Taxi, loob lang. Wala na lalabas ng taxi, pre. Loob lang po ng taxi. Linis dito, loob ng taxi. Okay, palit peso lang. O, cartels pa, pre. Left nyo. Pag-gate. Babalik sa grass natin. Babalik taxi grass. Likod. Babalik po taxi grass. Balik. Parag na gago. Wala na. Phoenix na lang. Taxi grass po. Taxi grass. Phoenix po, taxi grass po. Harap nyo. Meron pa likod. Likod building. Okay, base tayo. Okay, babu base. Flashing pa dito, bay. Yan lang, base ang tayo ng base. Dito pa rin sa may... Habang dito cartels, bay. Pati martaguls, bay. Nagulo pa dun. Okay na yun. Tara, green. Sandalan muna sa billboard, pre. Billboard muna, sa likod nyo. Sandalan muna, pre. Pakilinis muna to mga to. Okay, dito na sa billboard, pre. Pakil muna. Harap ng taxi. Walang lalabas, ha. Okay, ubos muna. O, MP pa. Sige, dito lang kayo, pre. Dito lang kayo sa may billboard, pre. Dito lang kayo. O, lali naman. Loke pa. Hit po, wag yung takbuhan, pre. Nakapeso kayo. Wag yung takbuhan. Skill lang, may bawsa wala.
gago. Iharap, para, palata pa, palata. Unleash pa, pre, halep nyo, MB, ah. Galing taxi po, left nyo. Okay, base na, base. Okay, base na po, base, bago na po, base. Ramid tayo, mid na pa, mid na. Abang nila Resi. Labas Loesi. Harap nyo lang yun, harap nyo lang. Second DB tayo. Second DB lang ah. Okay, TN. Tawid TN. TN lang ah. Tara, lubak. Loempi na. Loempi dan. Palubak. Andiyan yan, boss ah. Okay, push kagad. Nauna na yun, pere. Tulak kagad, pakiburst kagad yung mga center nila. Kaya tawid na. Kaya bati na. Push. Resuwi lang, shaman. Kaya resuwi lang po, shaman. Resuwi lang. Kaya ubos. Dulo. Right na lang. Right. Pa, right pa. Kanan nyo, pre. Kanan nyo. Okay, base tayo. Tikit kayo sa right, kago. Tabi kayo sa kanan, no? Tikit kayo dyan, pre. Mga ngatog dyan. Ang galing nyo mag-hitter, ah. Okay, base tayo. Okay, base lang. Sabulang base. Tara, green. Ay, ayos galaw, pre. Tara, taxi na. Taxi na ba? Linis ka dito, pre. PR, oh. Okay, linis lang. Dito lang. Walang maglikod building, ah. O, likod. Balik taxi grass. Likod nyo, pre. Likod nyo. Nag-eagle sa likod nyo. Likod po. Taxi grass po. Balik. Balik po. Panagalingin nyo. Gitna makapala. Gitna. Tuloy nyo lang. Right na po. Pa-right. Pag-gate. Okay, base tayo. Okay, base sama. Tara, mid tayo, mid na. Okay, mid lang muna, ah. Okay, D-Brain muna, harap, linis po, D-Brain lang, ah. D-Brain lang, ah. Pakiskilan yung mga tabi nyo, pre. Nag-iilo mga shaman, oh. Hindi nyo pinapansin sa tabi nyo. Okay, papansin po yung mga tabi, D-Brain lang. Wala mo nalalayo, pre. D-Brain po, tapal tanawan terman. Elbow, angatin nyo, pre. Konti na lang to, eh. Angat tapal tayo, D-Brain, balik. Balik po, D-Brain lang, baba. D-Brain lang po. D-Brain lang po, okay, tanawan terman na, angat na. Angat, tanawan terman po, push. Okay, push po, baba, MB, labas lo MB. Huwag kayo magbayot yan, labas lo MB, inball pa kayo, pre. O, balik tanawan, angat tanawan ulit, angat ulit, tasira pa, kabilang elbow, hydrogen elbow, tawid, left side nyo. Okay, push nyo po, kabila, palaglang, continuous lang, okay, base tayo. Okay, base lang. Tara, mid tayo, mid na. Okay, mid lang, ah. Mid lang po, ah. Mid lang muna, pre. Labas lo SG. Harap nyo, labas lo SG. Labas lo SG, ah. Sige, kasabay to, ah. O, pwede na, Will. Pwede na, pre. Pwede na po, hit. Okay, pakiwil na po. Will reso lang magagawin shaman, ah. Okay, pakiwil na. Okay, linis na. Okay, DB na po. Pa-DB side na po. Pa-DB side. Pa-DB po. Mid pa. Galing butas. Galing long. Okay, base tayo. Walang pumapat. Gago, 24 kills na ako. Kawawi naman sa inyo. Base ah. Base mo. Tara, mid na. Okay, mid lang po. Harap D-Brain. Tapos tanawan thermal na elbow. Ngayon ang tanawan thermal na elbow po. Angat. Putang ina, bumabalik pa kasi dalawang roller, oh. Oy, sumama kayo sa wave. Kaya banda na. Tulak ko, palabas lo MB. Labas lo MB. Malilikuran na kayo. Abanin nyo. Harap.
putang na yung dalawang XC na brawler, umikot pa eh. Okay, base, base, Bumaba lang mid eh. Ginagawa niyo yung stripe to, payads. Ang anong babambuhin ko ulo mo. Base tayo, base tayo. Okay, base na nga, base na nga. Mabilisan lang yung clash po to, umiiwalay pa kayo. Sinto-sinto ka ba? Okay, base lang tayo. Try mid na ba? Mid na. Okay, mid lang ba? Labas lo SC, diretso, labas lo SC, ignore pula. Labas lo SC, labas kagad, labas, tutok kagad, tabatin na, labas kagad, labas, second DB, pakiskilan. O, harap sa long, long na, harap sa long. Harap sa butas, butas po, nahawat. Meron pa ah. Nahawat, tapa lang, pre, lumapit kayo, pre, tapal, ayan nyo na sa side, pre, di makakalapit yan. Ayan nyo lang yan. Dito kayo mag-focus, pre, sarap nyo. Okay, kunin nyo na yung dalawa, pre, kunin nyo, balik Lesi lang, ha. Kaya magsulo-sulo ng takbo puta. Okay, solar, kanan, wag kayo magtago. Kanan, push, right po, tulak agad, tabanin na, tawid na. O, SC base pa, side pa. Okay, SC base, side. Harap po, meron pa mida. Mid pa po, mid. Okay, base tayo. Hindi pa ni. Okay, base sama. Okay, walang base. Dropping, pink na. Pink po, babagit Epen, baba na Epen, right click city lang kayo, pre, huwag tayo mag-argue na kayo sa base. Kaya baba na po, Epen, may mga kasabay kayo, pre, pakikil na yun, ha. Pakikil po yung mga kasabay nyo, ha, baka i-ignore nyo yan. Focus kayo sa baba. Kaya pakikil po lahat, pakil na, galing mid, push nyo, galing mid, baba na, puto na, mamatay pa kayo sa likod, burot. Kaya baba na. Lohay na, tawid na. Lohay na po, tawid na, baklaan pa, harap po sa baklaan, harap. Okay, paubos. Wala na po siya kay pre, left nyo, road na, abati na sa road, diretso sa dulo. Abati na po, dulo, harap sa long, may babso, wala, naharang ko pre. May babso, wala po, skill po, sa long po, ang dami sa baklaan po, kaya na yun. Okay, base. Bus pa ata. Archer na XU, gago, busing ganyan. Yeah, base ta. May dumating dyan na yung puting batch. Doon natin cartel. Walang base. Tara, pink na. Pink na mo. Double time kayo lagi, pre. May iwan kayo pag ako command ka. Okay, side po. Slide na. Side lang po. Tara, bana. Kaliwa muna, pepen muna, left. Big bot, papalap! Big bot po, baba, huwag na maglakad dyan. Oy, baba. Baba, tapal, balik sa road. Epen, push po, roadside po. Wala mo na sasangin, pre. Diyan lang kay big bot lang, ha. Big bot lang po. Angat po tayo, 30 atra, 30 na, 30 muna, 30 po, prior 30 po, 30, akit. Prior 30, harap lang, taas. O, balik sa baba, balik sa side, balik. Baba, harap ko yung side po, okay, base. Okay, base na. Ilan din siya sa ayokos. Marami tayo, mid na. Okay, mid lang pa, pre na mid, ha. Okay, harap D-Blin, harap nyo, D-Blin muna, nasa harap nyo lang, ha. D-Blin lang po, ang dami rito, pre, likod nyo pa galing mid, makapal pa, likod, pre, dito lang tayo, D-Blin lang, o, hit na, D-Blin po, baka tumakat kita na unok, putang na, baba po, D-Blin, side po, D-Blin lang, okay, base tayo. Okay, mabulang pa base.
Mostly. Trapping tayo, ping na. Maba Epen. Epen na po. Okay, palo MP na po. Okay, lower MP lang po, lower MP kotse lang ha. Tara, tatanawan, angat na. Elbow, kanan na hydro elbow. Kanan nyo, hydro elbow po. Naku, natakot pa kayo. Okay, abante na po, tawid na hydro elbow. Hydro elbow na, abante na pre. Baba na, hydro in. Baba na po, hydro in. Baba na. RG ng RG. Balik, tanawan din naman, balik. Balik po, tanawan din naman lang. Baba ulit, hydro in. Baba, hydro in na. Baba na, may pita kayo pre. Baba na po, baba. Okay, base. Ang tagal nyo gagong, okay, base. Bulang base ha. Tara, blue na. Blue po. Abane QC pre, QC kit kagad. Abane tayo panok, harap to. Agay panok na. May katabi kayo pre yung trip. Agay abane na pa panok. Abane na panok. Dalaan nyo, abone kayo nung pre, nung Bartagul, abane na panok. Babalik QC kit, balik QC kit. Balik agad QC kit. Balik QC kit po, balik agad. Balik po, likod nyo. Okay, base. Wala pa base. Wala pa base lang. Tara, mid tayo, mid na. Okay, mid lang ha. Abante mo na Dibilin, harap Dibilin lang. Nababaliw na naman kayo pre, putang ina. Balik pamid. Tanawan thermal kagad ha. Angat sa platform pre. Angat na. Pakuha yung mga elbow pre. Mga elbow po muna. Pakuha muna. Labas yung MP kotse. Labas sa polo MP. Labas yung MP. O balik tanawan. Push tanawan. Angat kagad. Angat namin yan. Angat na. O Dibilin elbow pa. Lep. Papusyohan. Dibilin elbow muna. Lep. Lep po. Hard lep muna. Yung hard lep po muna. Go nyo. Okay, base. Okay, base po. Okay, pabulang base. Tara, blue na po, huwag na kayo lumabas. Okay, blue po. Blue lang. Okay, bala tayo QC gate, pre. Okay, QC gate po ah. Pajiwan na. Galaw na. Pajiwan. Sige, galaw. G1. Padeden nga. Sa labas, Jay. Wala. Likod building. Tulak nyo, pre, likod building nyo. Tumangat sa building, pre, oh. Akat. Taas na, men. Taas na, likod building. Ang tagal nyo namang maggalaw po, tangin na. Abahan niyo po, taasan tayo. Balik, tapos sa likod. Naharang. Tapal po likod, naharang to. Walang bababa. Naharang. Okay, tapal lang po, tapal. Wala pong bababa. Tapal tayo, side lang, Resuil Shaman. Resuil po. Okay, gate lang, harang pa. Iubos. Lapit po sa side ha. Walang bababa, pre. Wala akong pinababa. Tara, baba. Tulo muna, push. Tulak po, pababa. Abante pa. Sagad. Okay, baba na. Okay, base. Di-finger mo na rin ka pag gano'n. Okay, base ako. Base. Tagal nyo namang gumalaw, pre. Okay na kayo. Tara, blue. Galaw na. Gumiiwan kayo sa command ko, pre. Tara, QC gate na. Okay, baba ka. Bell dito muna. Pass sa dulo. Baon na. Dulo.
Dulo lang, dulo lang, dulo lang. Dulo lang, wala akong pinapakiusikit. Dulo po ng PLDT, atras kagad. Atras kagad, atras po kagad. O, tra, okay na, tra. Pasok, panok. Pasok po sa nok, papasok. Panok po. Gilid ng, gilid ng building, gilid. Gilid po ng building, gilid po. O, tra, kiusikit tayo, kiusikit lang. Papabu tayo, kiusikit lang. Kiusikit lang po, kiusikit lang. Tra, panok na, panok. Di, Panok po. meron na. Okay, panok lang po, atra, di, sa lubong na po, harap na, di. Tulak nyo, pre, dikitan nyo. Huwag kayong matras. Abante po, push kagad, push. Huwag kayong matras, pre, abante nyo, harap, tulo po, dulo pa, di, side pa. Di, abante na, harap na. Harap, abante po, dulo, di, side, di po, padeden na po, Padeden na lang po, gilid ng side, pre, gilid ng side, pagiwan. Giwan na lang. Ora pa, di pa. Likod nyo, Loki, ha. Likod naman, likod, balik, likod po, likod. Kaya parang likod na lang. Okay, base, ha. Tagusan kayo, pre, pag ganun. Bumabalik pa kayo, eh. Tagusan nyo lang, pare-pares yung inball, di ba? Ba't bumabalik pa kayo? Kaya napapasok kayo, eh. Okay, base, ha. Pili ko boss. Okay, babulang pa base, bulang base. Uy, nilalabas nila. Kung nilabas yun, makakot kayo pa. Okay, babulang pa base, bulang base. Pre, pag ako nagpa-portal, may iwan na naman kayo. Tara, blue na. Okay, QC gate po. Abate na QC gate. Yan sila mag-away-away dyan. Tara, panok. Ito, dead pre, oh. G1. Labas tayo, Super Grass. Sabas. Ito yun si Bossem. Okay, Super Grass pa. Ito sa may bakal. Sa lubong bakal. Sa lubong bakal, ah. Bakal. Abante, bakal. Harap. Prior. Okay, push po. Tulak nyo. Dulo na. Dulo po ng bakal. Dulo. Buka. Reso wheel po. Abante na. Abante lang po. Prior. Bangin na lang. Bangin. Likod, ah. Meron finish sa likod nyo. Okay, base, ha. Okay, base po. Ngayon sila mag-away dyan. Okay, base ang. Tara, blue. Galaw na. Tara, Q sa gate po. Banik, Q sa gate. Wag, C5 lang tayo. C5 lang po. Dito lang. C5 lang, ha. C5 lang po. Yung M, oh. C5 lang po, ha. Wait lang po, ha. Atras nga, likod nyo meron, oh. Likod nyo meron, C5 lang muna. Baba tayo, Enen, baba na, Enen. Baba na kagad. Enen, nakatayo C4 road, ha. Nasa lowest descent sila. Angat C4 road po. Babakal tayo, bakal. Phoenix space po, buka, pre. Abante na, hayaan nyo yun, pre, nag-aaway yan. Abante na, push. Abante na po, sakit na. Lep pa, road na lang, dulo. Tulak sa dulo, pre, dulo. O, right na lang, grass. Reso wheel shaman, right nyo. Right po, right. Likod, balik po, grass, balik sa grass. Grass pa. Grass na lang, okay, base, ha. Okay, base po. Pagtagal doon ng puta. Umikot pa ng SGB yung Bardagol, hinihintay tayo. Wala na kayo dun, eh. Sa base lang. Blue. Okay, blue lang, ha. Track yung sigit po. Abante. Okay, panok na. Dami na iwan po. Tanga na, nuk nga lang. Tara, G1 na. Sila sa nag-portal na, likod natin. Okay, dito lang po. Balik tayo po yung sigit. Balik yung sigit. Okay, makapagunahan sa akin. Dito lang. G1 side lang po. Dito lang, ha. Dito lang po. Hold lang po, pre. Bakit pinapatakbo nyo? Pre, patayin nyo yung mga nakatak namin, oh. Tsaka na isa namin, oh. Likod. G1, balik. Tapal G1. Gate. Tapal G1. Tapal lang. Right na lang. Right. Right nyo. Okay, base, ha. Walang base. Base lang, ha.
Tara, blue na. Okay, blue lang po. Okay, Q sigit tayo, abante Q sigit. Abante na. Okay, pasok agad pre, pasok na. Pagpasok nyo pre, pwede na kayo mag-skill ha. Pagpasok nyo, pwede na kayo mag-skill. Okay, abante lang, diretso lang pre, diretso lang po, balik Q sigit. Loki naman, balik yung nag-eagle pre, balik. Ito muna pre, likod po, Q sigit. Pakiwil po, harap na panok. Harap po, Panok tower. Okay, base tayo. Base na. Base lang ah. Tara, blue po, blue na. Okay, blue po, okay, baba pa QC, baba na, QC, sa left nyo, sa left po, okay, naunahan na to, pre, pakil na, baba, pagbaba nyo, pre, mag-skill kayo, baba po, QC, dulo, pabot, o, likod na, C5 na, balik, likod, balik, C5 po, angat, sa mitaas po, okay, palag nyo, pre, nagigiliran nyo ng SC, okay, tuloy nyo lang, ganyan lang, dyan lang po, hold nyo lang, go lang po, palag lang, go lang po, grass lang, grass lang po, yun sa base na. Yun sa base na lang po. Okay, base na. Okay, base lang po. Tara, blue. Pares mo nga rito. Tara, Q sigit kagad, abante na, Q sigit po, papasok nok. Uy, pasok nok, ba't hindi mababa pa kayo dyan? Pasok na nok, pasok na. Abante na po, puta. Okay, pajiwan na kagad, Jiwan po, labas sa Silver Grass, sabas. Bagal sa likod, labas po Silver Grass lang ha. Okay, ito, baba pa inin, labas, sa road, inin! Putang na, sa kayo pupunta! Baba pa inin, inin na, babalat. Okay, push po, baba, gilid na lang, gilid ha. Gilid po, gilid, okay, baba lang. Baba lang po, angat ulit, pahatag babas, puta. Abante. Panok tayo, boss. Tang na DB pa. Okay, panok po, pagiwan na. Okay, giwan lang po, okay, labas sa Silver Grass. Okay, labas sa Silver Grass. Silver Grass po, labas. Silver Grass lang po, bakal na, Phoenix Base, bakal na po, abante na. Phoenix Base, bakal po, left nyo, road. Okay, abante po, pakipush lahat, pakipush. Push po, tulak po. Abante na, dulo, likod na, balik, babalik. Likod po, likod, galing Silver Grass, balik. Likod po, balik, harap pa, kaya pa, MP, ganyan na kayo, road lang kayo ha. Road lang, okay, base tayo. Kamagal nyo gumalaw, okay, base tayo. Okay, base lang ha. Tara, blue na po. Okay, blue lang po ah. Tara, Q sigit na, abante na, rekta pasok pre. Okay, abante na po, rekta pasok na po, linis kagad. Okay, abante po, balik Q sigit, tapat sa stronghold. Balik Q sigit, nawat, buka. Pabuka po ang wave, lagi na wave. Gate, tawak. Gate po, kanan na, gilid ang building, right na, gilid na lang po ng building. Reso will shaman, Reso will po, gilid. Gilid na lang ng building, paubos yung Gio sa may padero. Okay, narap tayo, Q sigit lang. Okay, Q sigit lang po. Putang na pre, nakatak kayo sa miraso. Okay, pabulang ha. Kailangan pre, dito lang kayo men, huwag kayo mabahante masyado. Q sigit lang, nilagalig nyo ah. Q sigit lang ha. Tara, labas tayo, Sipo Road. Sipo Road po, labas. Sipo Road lang ha. Tara, baba, NN. Kusang command, baba po, NN kagad, NN.
Enin, pajen, kakaliwa ha, pajen ha. Pajen po, pajen, tulak Jenside. Abante lahat, labas. Labas po lahat, labas ha, wala na, dyan na lang. Push po, pajen, baon na. Abante na, dulo po. Road, babalik Enin ha, likod. Galit na naman, may bawas wala skill. Balik po, Jenside lang banda, harap Enin. Naawat po, Enin. Kapit sa Enin, nakapal sa likod. Tapal, grass, pabalik sa grass, right. Right pa, balik po to, right po, pag-grass. Grass side. O, tanawan pa ulit, Enin pa, okay, base tayo. Okay, base na. Okay, pabulang po base. Okay, base lang ha. Tara, blue na. Kusikit ka agad, abante na, right click city na kayo dyan, men. Okay, panok. Okay, panok lang ha. Okay, panok lang ha, balik QC gate. Puta, balik QC gate, pre, balik QC gate po, okay, pakil QC gate po, okay, linis, alis, okay, babayin nyo na QC, pre, labasin nyo na. Pwede labasin yan, tulak nyo na, push nyo na, hanggang C5 banda. Okay, ubusin nyo na, hanggang C5 banda po. O, balik tayo QC gate, balik QC gate. QC gate po. Okay, harap tayo G1. Wala na si po. G1 ha. G1 po ha. Padi, oy. Di muna. Di, putang na yun, nauna pa kayo sa akin eh. Padi. Kill muna to, pre. Di. Padeden po muna, padeden. Pakil po muna, deden. Huwag nyo unahan, gago, ang bobo nyo. Okay, ubos po. O, likid pa, G1 side. Balik Balik po, G1 side, balik po. Balik po. Harap agad. Pabu agad. Okay na, trap G1 gate. Gate po, harap sa gate. Labas, Sipor Grass, sabas. Labas ka agad, running box po, labas. Sipor Grass. Tulak po, Sipor Grass, sa may bangin. Linis po, tapal, Sipor Road, harap Sipor Road, tapal. Naharang. Harap lang. Prior up. Okay, base tayo. Gago pre, huwag kayo mapagunahan sa akin. Nakita ko rin yung pula dyan. Uy, pengi kami yan. Pare-pare sa'yo na sa G1, masyado kayo nagmamadali. Hindi kayo mabukusan. Umiipit lang kayo pag pinush nyo yun eh. Kaya base tayo. Okay, babulang pa base. Blue. Okay, blue lang ha. Tara, QC gate po. Abante na. Kill nyo naman, pre. Tara, G1 na. G1 po. Pakil mo na ito na sa DE, pre. Pakil mo naman sa dead end. Labas. Sipor Grass. Labas. Pakiwil pa yung mga gilid. Labas po. Pakiwil mga gilid, pre. Ubos. Okay, hanggang bakal tayo. Hanggang finish space, pre. Balik. G1, balik G1. Naharang, pre. Ito, balik G1. Push your road pa. Right nyo. Road lang ha. Okay, parod pa. Pakulungan side. Tubi pa. Balik, Sipor Grass. Paling likod. Left nyo, hard left po. Basing nuke. Left nyo, Sipor Grass. Grass pa. Okay, parang yun ang pre. Ang dami nyo pa dyan ha. Okay, base tayo. Okay, base na ba tayo? Base na. Okay, base lang. Tara, blue po. Tara, QC gate pa. Bate na QC gate. Okay, panok na. Okay, G1 na. Pakil na to sa G1, pre. Pakil na to sa G1. Walang lalabas ha. G1 lang tayo. Wala pong lalabas. G1 lang tayo, pre. G1 lang atras. Atras. Sipor Road tayo. Labas Sipor Road po. O, balik panok. Balik na pa G1. Balik na panok. Balik pa G1. Abante na ba pa G1. Push po. G1 na po. Meron pa QC gate yata. QC gate niya. Okay, base tayo. Parang yun na lang, pre. Okay, base tayo.
Base lang pa, base lang. Yeah, base lang ba? Hold tayo, pabuo tayo base. 5 seconds. Siya lang pre. Okay na kayo? D. Blue na, blue po, blue, track yung sigit kagad. Abandon yung sigit. Boss, yung mga gunner natin, temple nyo, galaw na kagad. Abandon na, pagiwan. Naiiwan kayo masyado. Butang bagal ng daliri nyo. Abandon na. Wala pa, padi. Shop nyo pa yung dia. All team po, di. Sagad. Pakapasin mga kaliwa kanan. Abandon na, di. Ang dami pa rin sa likod natin. Naabot na kayo dyan sa G2. Putang na, abandon na po. Push nyo, push. Dulo. Balik tayo panok tayo. Babalik. Likod. Babalik po, balik. Okay, base. Ang inanibahan niyang puta naka plus 10 na tapos header. Bolang base. Ay hindi, iba pala gamit yung bow. Okay, mabulang base. Boss, double time kayo lagi po ta. Nagalag ba kayo? Okay, blue tayo. Kapal nyo lagi sa likod. Ito gumitingin ako sa likod eh. Track yung sigit na, abante na. Huwag ka mauna, bossy. Di ka setter. Ito, gildang building. Tulak nyo, pre. Tulak nyo kagad. Abante na. Abante. Likod na, meron pa. Likod nyo yung Instagram. Kawawa kayo magpiputang ano nyo. Choplets ba kayo? Kaya abante na. Panok, pre. Panok. Gago, space tayo. Siporod po, push. Tulak agad. Siporod po. Okay, papapa ng inin. Prior up, papa. Baba, tapos balik sa road. Angat po, G2, push ulit, babalik, angat na. Abante na, meron pa sipor ha. Likod nyo, mga setter sa likod. Mga setter po sa likod, pakiawat. Okay, base tayo. Oh, nice G, pre. Ay, nice. Nice, hirap pre. GG's. Meron pa 11. 11? Puta, anong nice GRG ulit? Kasi may ulit 11 mga pre. 500 oh, gagi. Dami.